Ni bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni Tusiti nikua, 27 ni siga ni vula oqo o July, ena yabaki oqo 2026, se baci o keitou tale ena imakamaka, iqimaqima, idemudemudu ni aua. Right. Ni kena vakatetaba tu na Boeing 747-400, na vakadromu Siga Airways. Da vakavinavinaka tale ena veitokoni nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalo, bula. Elena Domoni. E, qo de me sikakaya. Berabera tiko na sipaka ni batiri. Io, ni bula vinaka. Right. Vakabauta ni batiri ena vakatau tiko na ka wiliki. Io. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada ni veisemati voli. Sega me rua na waya. Rua na waya me ninini. Vakanuinui vinaka tale ga vei ira na wekada sema tu mai na tani. Right. Sema voli mai qo na Viti FM 92 point FM. Aha. Ragone, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vakilai tu na draki batabata, e levu na ka da na veitalanoa kina. Io. E so ra bese tu ni via lai vuli, e so ra tautauvata ka tu na mosi ni daliga, na mosi ni bate, na mosi ni kete. Right. Ena vuqa ni batabata dodonu meda na veitauriliga. All right. Ena kena sagai tu ga meda toso ki liu. Aha. Ena taucoko. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua, All Eyes on Vakatawa. Qo ro tubuna mai Lomanicolo i Naitasiri. Vereimi Vakatawa, former Friends Rugby Centre, ena nona sa laki lewena na Flying Fijian. Ena vuku ni test ena Northern Nation Championship, ena macawa sara ga qo. Congratulations. Io. Vakabauta ni levu sara na qito ni rua o koya e tu ga vua na timi ni development. Io. Na gauna qai soli kina vua e dua na chance me ladeva yani na timi levu ni rua, e vakaraitaki koya sara ga. Laki yacova sara na ivakatagedegede ni matatimi ni Barbarians. Ia, nodrau sota vata kei na matatimi ni South Africa ena loma ni vica na macawa sa oti. Da vakavinavinaka ni sa kacivi qo me laki lewena yani na matatimi ni Flying Fijians. Ena vuqa na nona mai mavoa o Semi Radradra. Right. Vata tale kina o Tim Hoyt. Levu na mavoa e yacovi iratou na cauravou, io, right, na qito vinaka. Levu na ka eda vulica kina. Dina sara. Dodonu meda na veitokoni tu ga na veigauna taucoko. Io, io, right. O Igiladi a mai davo ena dua na gauna tale ga bera kina na World Cup. Io, io, io. Dina mada ga ni qai mai vakadrukai Viti o koya na quarter final ena World Cup sa oti. Ia sega ni veisau. Na ituvatuva ke sa rawa ni sa davo rawa na matatimi ni Igiladi. Ena rawa ni vakaruataki. Io. Mai vei iratou na Sega ni qiri mai vei au o Radradra, ni keirau a sota mai na showcase. Io. E tukuna o koya. Mo message tiko, e? Io, baleta ni au tukuna mo na qai message tiko. Keirau a sota na showcase, tukuna mai tau. Io, na leqa ga vei au, baleta kevaka o cakava ke o rawa ni o toso. Io, na cakava. Mo vodo vata kei na basikeli. Vakanuinui vinaka vei iratou na matatimi ni Viti ena vuku ni qito namaki ena mua ni macawa eda sa vakanamata tiko yani kina na macawa oqo. Totoka na nomuni kote marama. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga tau. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece sara marama tiri ni dua vata voli toka mai ena yakavi vinaka nikua. Io. Vakabauta i katalau, kakana soup. Right. Sa ganita vinaka ga na draki batabata eda lako curuma. Donu. Era na tiko ni vaka me balavu sara. Me balavu, levu na kena wai. Io, sa balavu mai na batabata eda vakila tu qo, e? Dina sara. Ia, na veiveisau ni draki, right, koto tale ga mai. Vakatale kina na noda batabata tu qo, da vakavinavinaka tiko. Right. Baleta o ratou mai Europe, io, e katakata sivia sara. Sa lesu mai kina. Na katakata mai sala dua ya. Io. Vei kemudou na turaga, kei kemuni na veiwekani. Right. E tukuni na kena ivola itukutuku ni sa lailai tale na katakata e vakilai tiko mai na Sahara Desert. E sa dina. Io. Ei. A? Io. Na gauna oqo. Vata vei buica. Sega. Io. Ka sa Sahara Desert qori sa rawa ni butu na yaloka. Io. Io. Ya na katakata na severe heat wave. Ya. E vakilai tiko mai Europe ena gauna sara ga. Koya kila vinaka ni science. Ya. Da wili vakalevu. Ya. Io, dina. Vakasama vinaka. Io. Koya vei na koko ni vula. E cava na vula? Se a waqa na cina mai vale? Ena ke, a waqa. Oile, congratulations. Siga Vakaraubuka macawa sa oti. Sa waqa kina na. Vakavinavinaka vei kemudou na veiqaravi ena EFL. Ena vuku ni veiqaravi bibi, cecere ni dou qaravi tu. Io. Me baleti keimami na lewe i Viti. Sa vakabibi na bareki ni ovisa vaqori, ni tiko na tikotiko ni matanitu vaqori. E dodonu me dau waqa tiko na livaliva. Io, dina sara, dina. E kama na wa. O, e kama na wa? Io, e kama na wa. Cava? Spark, na kena spark ya. E qai lutu. Right. Vakavuna na kena lutu ya. Kalougata ni sega ni donu e dua, da dau qaqarauni tiko ena vuku ni veika vaya, e. Donu vinaka. Bibi me da dau raica tiko na veika e tiko a voliti keda, na livaliva. Right, right. Ena veika e rawa ni vakavuleqa ena noda veivale. Vakabibi ni ra tiko na gone. Right, right. Dina sara, dina sara. Ia, na vu ni kena boko na livaliva ni taubareki. Oh, io. Ka sa vakabauta tu ga kina na vula. Vakabauta tu ga kina na vula. Vakavinavinaka vakalevu, ni. Io. Vakavinavinaka vua na Tamada Vakalomalagi ni solia tu mai na natural cina. Dina sara. Ena vula, me da vakayagataka ena bogi, na siga. Kece qo sa da qai vakayagataka tu qo, levu na ka sola, na cina livaliva, switch vaqo, na cina tabucake vei ira na mai na koro, dau tukuni tiko vei Gebe, dau qo vinaka. E vuli lesoni livaliva, tabaki vaqo, tak. Io, mai na koro, cina tabucake, cina tabucake, na cina dabe, duidui na kena gaunisala eso. Cina benisini. Ia maroroi vakavinaka tu, sega ni yaco kina na vakacalaka, da na qaqarauni tiko kina vei ira na luveda, vakabibi ena kena vakayagataki tiko na livaliva. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Sa vinaka, sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu Punjas, na veitokoni vinaka, na cava na ibola nei Punjas? Punjas. For moments worth sharing. Wow. Yeah. Dua tani na snacks ko e vara. Vakavititaka mada ya, Avi. Mai. Ko sa na kere vakavititaka mada. Vakavititaka mada for moments worth sharing. Na veiwasei e gauna vinaka ni noda veirairaici. Right. Dua ga eda kilai vinaka, ni kila vinaka toka na vakadewa vakaviti. O Rokatubuna Paul Geraghty. Io, dina. O Paul Geraghty, kila vinaka toka na vakadewataka na vosa vavalagi kei na vosa vakaviti. O koya ga o Polo. O Polo. Marama tau, sa qai lesu tale ka tu tale taka na noa. Ni bera ni cava na Dredre Ga Mo Cegu, e? So, cava na Dredre Ga Mo Cegu? Vakabula tale na loma ni basi ni Nasese. Vua na turaga ni Tokatoka, na draiva tiko ni basi ni Nasese. Gole tiko e Nausori, gole ka tiko ni ko i Makoi, ena yakavi nikua. Sa vakabula tiko yani vei kemudou kece sara. Pasidia ra dredre tiko. Ena yakavi ni nai, vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Ena yakavi vinaka nikua. Ni o sa kaba cake tu ena tuvuka ni duru ya. Io. Ko drau sa laki veidinadinati, ko drau sa veimusumusuki. Io. Ena delana cecere duadua, ko na vale cecere duadua mai vei? Mai USA. USA. Io, USA. Mai na vanua levu e Amerika. Kei na nomu isulu masi. Sa qai yaco i cake ya. Sa qai, sa vakadonui mo sa drau sa na vakamau. Right. Sa drau veidinadinati, vaosi kea. Sa qai vo tale e dua me na qai taucoko kina ko na 50 na milioni ya. Mo na siro mai vaka na moko. Woo! E vaka na bena grease. E? E, au mu tereni, au na tereni vinaka. Awa, me soli tale mada vei au vica na vula. Io. Me bera ni mu tereni tiko vavinaka. Io, io, io. Matara ka ya na ka ni fitness. Na, okay. Sigi rawa. Terenitaka na cava, terenitaka na cava vei iko. Yavana. Hai, na kece. Tereni kece ya. Right. Cici, tereni na. Kolobuka. Weights. Weights. Sega na weights ko na bi, kila na bi vaka na bi, na rawa ni force-taki iko mo lutu mai vaka na vatu. Me valutu yago sara mada ga me rawa ni o fiti tale ga me rawa ni taura na keku bibi. Right, flexible mai. Flexible na yago, me kaukaua vinaka na nomu qaqalo. Mo na yavana ni na teki cake tiko. Io, iko me na ka tereni me caka vei iko, na me ka me dau cakava na isulu, ko ra dau suasua na tauwelu. Loba. Mo loba. Io. Iko me roro loba kiko. Dua i liu, dua i muri. Loba kiko ke o dre, kila me rawa ni lutu na uru, e lutu na uru. Sega, ia, me na qai rawa kina ni na taucoko vei iko na 50 na milioni ko sa na winitaka qo na FIFA World Cup sa na soli vei iko. Me rawa ni na nomu. Qai vaya o tagane ko drau veimusumusuki se bera vakadua ni drau sota. Kemudrou drau qai lai sota ga i cake ya. Oti ya, qai yaco i cake ya, qai sega ni taleitaka o iko. Sega. Sega, o koya ena taleitaka. Sega. O koya sa, kemudrou itaba ka ke sa veikau, sa kau, sa. Io, io, se bera vakadua ni yaco kina ni rai, sa yaco i cake ya, o rai. Io, sa send-taka ni vei iko, ko AI. Tekea. Ora ni vinaka tiko ni keda na ka vinaka nikua, levu na veika. Sa vica na yabaki na nomu bui ni ga? O. Adi, sa qai dua ga na yabaki. Se bera ni yacova na dua na yabaki. Vakacava na vu ni nomu taro, Tamuyavu? Na vu ni noqu taro qo. Io. O dau seru vakavica na dua na siga? Mai. O, vakalevu. Io. Dau vuki seru. Iko ga mo na kila ni dau vakacabe siga vata. Io. Loma ni vica na aua. Baleta ni na gauna ni veiqaravi, ena daramaki na headset, na lawa ni kacikacivaki. Right, right. E? Na gauna au cavuta mai kina na headset. Io. Au raica ni na maka na uluqu. Right. E? E vinaka me maka, vakatau na hump. Ia, na vakatau na hump na uluqu, sa gole mai, dua mada na kere mata seru. O cei so dau seruta na ulumu? Right. A cava e tarogi ira qori? Sega ni vinakata mo kila, ni so na gauna vaka e duatani kena irairai. Right, dina sara, dina sara. So na gauna e duatani. O, au ga dau seruta na uluqu. Right, iseru cava? Na iseru cava dau vakayagataka, marama? Na iseru ga, na iseru ga, na iseru kau. Io, so na gauna sega na iloilo, o cei nomu iloilo? O ratou i vale. Dau tarogi Tamerusi, vakacava, set qo, set qo. E, na tukuna mai o koya, set. Kena ibalebale ko vaka na nomu ikotikoti vaya e lewai, lewai. Sega, baleta ni kevaka me mani sega na iloilo vaya se me dau ni off tiko na livaliva na macawa sa oti. Right. Lako tu visi livaliva. Sega. Rau vakabautaka tu na vula o marama tau. tiko ena yakavi vinaka nikua. Awa, awa, oi, Mike, Mike, awa, awa, tale vinaka vei tukuna tiko marama tau. Au tukuna ni off tu na livaliva na macawa sa oti. Right, right. Au kerea na cina, e? Io. Na cina me na cina me kina na cina ni turaga. Na vula. Sega, a vula sega ni yacova na rarama ni iloilo me. Ei, how dare. Sulu sara ga ni vula. Sulu ni vula me tobo. Io, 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 toso na vakamacala. Ia, na cina ni talevoni me na cina kina, sa se rutia sa kita roga, vakacava? Right. Ke sega ni vinaka se cava, qo me suru ga mataka lailai qori. Mataka lailai, e vuni cakacaka. O sa rama kece na vuvale sa caka tu na veisau. O yau ga au seruti au. Oi. Ko na sere, seruta tale. Vakavinavinaka vei keda, vakabauta ni levu vei keda na, vakavinavinaka levu vei keda na veiwatini, na dau taleitaki ira na noda lewe ni vale. Io, dina sara. E dodonu ga, e dodonu ga. E dodonu ga. Io, dau vukei keda sara levu na gauna. Vakavinavinaka. Iko vaka, iko vaqara me baki ko vei tani. Sega, qori na responsibility. Toro me vakavinavinakataki keda na veiwatini na dau. Vakavinavinaka, e vakavinavinakataki. Right. E dodonu. Io, na e dodonu me da lewai na noda kotikoti. E sega. E sega ni dodonu me lewai na noda kotikoti. Io. Sega ni dodonu me lewai. Sega. O yau taroga yani, baleta ni na iloilo, e? O taroga yani, e cava sa set qo? Toka e set. A toso mai vanua ni cakacaka. Baleta iko na raica ga i liu, ko na qai raica mai muri. Dredre Ga Mo Cegu sara mai cava na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Na makete tale na yakavi vinaka, Mika Qalobula. Elena Domoni.